que la acelera poquito. No la acelere cuando esté apagada. Ahí está neutral. Está neutro. Estaban de lucha ya, vi. 1. ¿Está claro? No, son neutros. Ahí está. Se descargó la cámara. Como se han podido dar cuenta, eso es una patadita y listo. Ahí. Déjela. Eso. Este es mi piecito. ¿Qué es ahí? Pasa, men. Pasó, men. Como cuando yo la subí. Póngala en 4x. Ay, qué bonita para una foto. ¿La patada de una vez? No, usted ya sabe cómo La devuelve toda y ahí sí. No, Entonces, espérese. La deja creo caer que y lo ahí está haciendo mal. Devuélvala. Ahí, eso. Entonces póngale Y ahí cuidado. toda. De una. Acelera esa Duro. vaina y suéltale ese clutch. Ahorita me toca ir hasta allá frente de motocross de nosotros.